Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tunia hi logo sem dan ana jil u hitin. Logo iti kisem ham, 3D logo iti kisem a, 2D logo iti kisem ham, ti halkhat ana sei u hitin. Hiche na dinga hi ana ve leu hen, hiche vai 2D ahin na, achung langa hi 2D ahin, anoi langa hi 3D logo ahi. Hichu a iti sem ding ham ti tunia isei diu ahin. Hiche masanga chu thil khat gasei be leu hen, logo chungchanga nahet thei diu thil khat ga kisei le logo hi thil jat thuma akihom in hiche lai a ga ve leu hen, tua hi, hiche lai sese hi ga ve u hitin, hiche ga ve leu hen, hiche ga zoom u hitin ve leu hen, hiche nahet thei dinga chu min, amin ajah a, alphabet ho bou halkhat design abol uva, hiche dungjuia chu logo ahung kisem ahin, chong ve le chun Visa te hiuvin, tua ATM card ho ijah ho vel ho a khu kijang ahin, chong ve le chun amin u ajah jeng u hi, hiche lai kholcha khat aga design uva, hiche chu Visa logo ahi jeng ahi na. Aban le Google te ve le chun hiche vai letter, ijakai letter a, amin ajah jeng u hin, hiche chu a color bou halkhat aga khel uva. Hiche dungjuia chu logo ahi jeng ahin, eBay jong hi ve le chun eBay hiche amaho fonts ahin, hiche dungjuia chu logo ahi kit jeng ahi. Imacha adang extra design umlou e, a color bou aga khel uva. Aban le a fonts, amaho fonts ho aga jah uva, hilai ho kisuhkhah sah uva, halkhat kinai deuva aga sem u le. Hiche chu amaho logo ahi jeng ahin, logo khenkhat kit chu ahi ahile, hiche lai a ga ve leu hen Samsung na. Samsung hi ve le chun. Hiche jong hi Samsung te a ahin, Samsung te hin ipi bol uvam tile hiche lai a halkhat round shape ma halkhat aga sem uva, aban le asunga Samsung ajih uva, a fonts ama a kijah uva na. Hiche dungjuia chu logo ahi kit jeng ahin, anoi pa hi ga ve kit leu chun, hiche va logo hi hiche lai a thil khat design abol uva, graphic design jah uva, aban le amin jong um kit ahi. Hiche jong hi ve le chun amin aum kit in, aban le hiche lai a khu graphic design halkhat aga sem. Microsoft ten jong hiche lai box li aga koi uva, color jat chom chom pe uva, aban le Microsoft ajih u le hiche Microsoft logo hi kit jeng ahi na. Aban le logo khenkhat kit chu ahile, amaho graphic jong jao, aban le a letter khat amasapen chu aga jah uva, hitia asem u jong le, hiche jong logo ahin, akhenkhat hiche lai a Apple logo hi ve le chun, Apple lim asem uva, halkhat hiche lai ho akine bang tobang a aga sem uva ahile, hiche jong chu logo hi kit jeng ahi na. Hiche tobang chu logo jat chom chom aum in, amin toh graphic toh kikoi khom jong aum in, ahilou va ahile, a logo bou, amin jao lou beh a hiche a logo bou, thil graphic design ham khat bou ajah uva, hiche jong chu design khat kit ahin, khenkhat kit chu ahile, imacha graphic design jao lou a, amin hitia hi ajah jeng jong um ahi. Hiche hi gasei dinga chu, a logo hoi le hoi louvin ima apopon, aban le a brand hoi le hoi louvin ima apopon na. A popular ahile a logo jong chu popular jeng, unique jeng ahin, ahinla na logo chu itobang a hoi jongle nangma nikhat chu, nangma ti chu nangma brand chu amin che louva, namin thansah louva ahile chun, imacha hi dih lou ding ahi ti chu iga sei u hintin, hiche chu design jat thum aume ti chu iga sei thei u hintin na. Khat pen chu ahile a logo, a graphic bou a logo kisem jong aumin, ahilou va ahile graphic toh amin toh kisem tha jong aum kit in, khenkhat chu ahile graphic jao le hila ama amin a kijang jeng, a color ho bou kikhel ti ho chu ahi kit in, hiche chu logo thum aumin. Hiche ho lah a chu tunia isei diu chu ahi ahile, thil khat jong hiche tobang shape ma hi, Adidas type ma hi, thil khat design bol u hitin, aban le anoiya ama min jong kijih ti type chu, hiche type a hi isei diu, Shopify tobang ho type hi isei diu ahi na. Hiche tobang hi ga hisap dinga chu nangin ga seisao jep leu hen, gari lampang thil khat logo nasem nom ahile, gari lim jong nakoi thei, anoiya chu a brand min jong najih thei ahi na. Ahilou vaile nangin carrot ho vel, carrot tileu hen ihet them kit lou diu ahin, ankam ho vel najoh a, ankam brand ham khat nasem nom ahile, ankam lim najih na, anoiya chu na shop min najih thei, na brand ding amin chu najih thei ahi na. Hiche tobang type ma chu logo kisem ji hin, logo kiti chu mo, sep ma jong hithei lou ahin, graphic chu ama a toh kitoh ding, a color kitoh ding ti ho, hiche laiya vele chun Shopify hi, hiche laiya ama'n green color ajang uvin, aban le hiche laiya letter jong green ajah u ahi na. Hiche tobang type ma hi kijang ahin, hijeh a chu ihet them diu katahsan in, logo isem teng le aki matching ding hol ngai ahi ti chu iga sei u hintin, hiche laiya ga ve kit leu hen. Hiche lai ken halkhat example dinga kan sem in, hiche laiya het thei khat chu, hiche laiya hi vele chun color li aumin, yellow, red, green, blue aumin na. Hiche li color hi janga chu hiche laiya jong hi color li um kit in, blue, green, red, yellow. Hiche kigol dungjuiya chu kigol a, hiche logo kisem ahin. Hiche tobang type ma chu thil isem teng le unique thei ahin, mi attractive thei ahin na. Hijeh a chu logo isem teng le halkhat geltoh ditdetna sem ngai ahi. Mo sem a jong chu, a graphic design hoi man a jong chu, mo unique jeng lou ahin, a unique tah a sem ding iti teng le, thil hi geltoh dipdep ma, a color kitohsah ding, a matching, halkhat ijakai chu aki matching deuh a sem angai e, ti chu iga sei u hintin, tuhin hiche tobang logo isem go taleu hen. Ken hiche lai logo kajih ahin, ahinla nangin na brand min a um ahile chun, na brand min dungjuiya chu nangin nakijih thei ahi. Na, hiche chu tunia hiche logo hi iti kisem ham ti ga sei u hitin, hiche laiya hi new nalah ding, new document nalah teng le landscape ma bol in lang, okay na. Hitia hi blank a hung ding ahin, blank a hung teng le hiche laiya rectangle tool khat ga la utin, rectangle tool nalah teng le nangin iti pha nasah ham hiche khat chu kiselect in lang, hiche hi blue ga koi u hitin, injo a isei ma bang uvin, blue ikoi jou teng ule tua hi, hiche lai ellipse tool khat ilah kit diu hi, ellipse tool khat la u hitin, ajeh chu a corner khu isuh nam diu ahi na, hilai khu hitia khu in koi diu ahi jeh a chu, hiche a circle pa hi nangin nadei dan chetna set in lang, nadei khop mai le ni idei jeh uva chu hiche duplicate bol u hitin, alt meh in lang, ga khin phei le chun duplicate jeng ding ahi na. Tua hi, hiche pa le hiche pa hi ihin goltoh diu ahi jeh a chu, ani ni a i select diu. Ani ni a i select teng ule hiche pa arrangement, alignment a hi che diu. Alignment a chunglang pa click u hitin, aban le aning, a chunglang ning kitoh ding idei u ahi jeh a chu, a chunglang pa i select kit diu ahi na. A chunglang pa na select teng le a chunglang corner a khu ga um ding ta chu. Hiche chu nahet them ding, alignment hoitah a nabol ding. Hiche alignment hi namu lou ahile Windows a nache a, hiche va kona alignment a hiche naladoh thei ahi. Hiche alignment nalah teng le hiche lai option um ding ahin, hiche lai a option jat chom chom aum in na, hiche lai ga click leu hen. Hiche lai option thum aum in, itiham khat na object ho vel selection nabol a, alignment nabol teng le, hiche achunga pa hi align to selection hi nabol ding ahi. Hiche lai align to keyboard object aum in, align to artboard aum in, hiche hi a click kha ahile hiche tobang a na arrangement chu hung dih thei lou ding ahin, hiche tobang a dih theina dinga chu align to selection na hi na select ding ahi na. Na select jou teng le hitia hi aning langa hiche lang a corner pa khu rounded ibol diu ahi jeh a chu a corner langa ikhin diu ahi. Itiham khat na nangin latest version najah ahile chun hiche khel khel ngai lou ahi. Hiche lai a hi rectangle tool na select a hitia hi na kai teng le aning a hi a option hung jeng vet ta, a round na ding khat na. Hiche chu, hiche dungjui a chu na kai thei ahi in, ahinla kei a old version na hi nalai jeh a chu hiche option pa chu a um hi in, a um lou jeh a chu hitia hi arrange i bol uvin, hiche a option khat ga bol theina khat chu ahi in. Aban le hitia hi a um teng le tua hi, hiche lai a Shape Builder Tool kiti pen a hi i che diu. Hiche na select ding, na select jou teng le Alt na meh ding ahi. Alt meh in lang hiche pa i kai mang le chun hiche khu mang jeng ding ahi. Aban le tua hiche teni ki matching sah diu ahi jeh a chu Alt meh louvin hiche teni hi na matching kit ding ahi. Na matching jou teng le tua hi hoilang ning i suh kol kit diu ham tile hiche lang ning pa hi a kikol ding i dei kit jeh uva chu tua hi hiche pa hi toh, hiche pa hi ani nia na select ding. Na select jou teng le chong arrangement na bol kit ding ahi. Arrangement i bol teng le tua hi a noi lang i suhtoh ding ahi jeh a chu, a noi lang pa na click ngai ahi tai. A noi lang pa na click teng le hiche lang ning a hung um ding ahi in, a hung um kit teng le Builder Tool chu na select ding, na select jou teng le Alt meh in lang hiche pa i kai doh le chun mang in tin, aban le hiche teni hi na kai mat kit ding ahi. Na kai mat teng le hiche shape hi hung um ding ahi tai na. Hiche shape hi hung um teng le tua hiche tobang hi li i dei u chu na. Li na dei ahile tua hi, hiti hin Alt meh in lang, na keyboard a Alt chu meh in lang, ichan na dei ham, hiche dungjui a chu kai phei in lang, kitoh chetna na kai phei ding ahi, phante na ti teng le na lha ding, na lha jou teng le Control D na meh ding ahi, nivei na meh be ding ahi. Ajeh chu li i dei jeh uva chu, ijat na dei ham nangin na dei jat jat na chu na khin thei ahi. Na meh thei ahi, ahinla tua chu eihon li bou i dei jeh uva chu li kisem ahi in, li i sem jou teng u le tua hi a color arrangement dan chu ga ve leu hen. Green, red, yellow ahi na. Green, red, yellow ahi in, tua hiche lai a hi green i koi diu ahi. Green koi u hitin, aban le hiche lai a yellow koi kit u hitin, ai, hiche pa hi green ding, hiche pa hi yellow ding, khat pa hi red. Dih nam? Na, oh, red hiche lai, yellow, oh. Hiche pa hi yellow ding ahi in, aban le hiche pa hi red na. Hiche pa hi red ding ahi. Dih ta chu na. Adih teng le vele chun tua khu outline um chu, outline a bom jeh a chu outline hi cut diu ahi. Outline hi koi lou diu ahi. Tua hi dih ta chu na. Adih teng le hiche hi a shape, a graphic design chu i sem jou tauve. A graphic design na sem jou teng le tua hi a thuchang vat na hi tai. A thuchang chu logo. Nangin na dei ahile hiche na brand min, nangin na dei dei min chu na kiset thei ahi in, ahinla ken hiche i khat na ka dei jeh a chu, nangho het thei dinga logo tia kan sem ahi in, na dei ahile hitia hung na kai let thei hi. Hitin ga kai len u hitin, hiche bold a na dei a jong le bold a na koi thei ahi in, itiham khat na a size kibang ding na ti le hitia jong na kai let be thei ahi in, a font jong nangin na dei dan dan a, na dei dei font na kiset thei ahi. Na le, hitin na set na pha na sah teng le tua hi a color i khel diu ahi tai. A color khel na dinga chu double click bol in lang, hiche pa hi green pen lang, aban teng le, hiche pa hi blue. Hiche blue pa hi ham. Aban teng le hiche hi red. A last pa hi yellow. Na le, hitia hi na sem ding ahi. Hitia hi na sem ahile, hiche jong hi logo khat hita chu. Nale, hiche jong hi logo khat ahin, injou a kei sempa chu ga ve kit leu hen, hiche lai a hi shadow aum in na. Hiche shadow hi iti kisem ding ham, ali chu iti kisem ding ham tile, hiche lai ellipse tool khat lan lang, hitin ga kai, alum a na kai ding, alum a kai phot nin lang, aban teng le hiche gradient ipi diu hi, gradient na select ding, gradient na select jou teng le hiche hung ding ahin, ahung teng le hiche na select nga, gradient na select le hiche hung ding ahi na. Ahinla eihon linear pa i lah lou diu, hiche pa joh hi lah diu hi, aban le opposite na na koi ding hi. Opposite na na koi jou teng le tua hi i suhjom diu ahitai. Hita ho. Hita i suhjom diu. A size hi nangin na deidan chetna na set ding. Na set jou teng le, phatante na ti teng le, hiche lai pa hi, akang lang pa hi, opacity i suhlhom diu ahi na. A opacity 0 i koi diu. Aban teng le hiche lang pa hi avom behseh e na ti ahile, hiche khu avom behseh e na ti ahile, hiche select in lang avom pa hi na meh ding, na meh jou teng le hiche 60% vel a ga koi leu hen. 60 jong vom behseh nalai. Na vom behseh na ti ahile, hiche lai jong na suhlhom be thei, 30 a koi u hite. Nale, hita hon koi jou teng le tua hi hiche hi copy bol in lang, paste bol le chun. Control C, Control V. Ahilou ahile, nangin hitia hiche na select nga, L meh in lang, hitin kai phei jong le chun, ki copy kit jeng ding ahi na. Hita ho alim, ali tobang a shadow ga sem dan ahin, hita hung na sem thei in, itiham khat na 3D na sem nom ahile, hiche ga copy kit u hitin, Control C, Control V na. Control C, Control V ga bol u hitin, i bol jou teng u le tua hi, hiche hi effect nga phat masa 3D effect i sei nau chu na vet nai le na het ding ahin, aban le hiche vai na che ding ahi. Na che jou teng le hiche lai preview meh le chun, hiche logo khu hung um intin, logo hi nang na deidan dan a na hei thei ahin, itobang a appear ding na dei ham. Hiche dungjui a chu nangin, hiche na hei toh ding ahi. Na hei toh jou teng le phatante na ti teng le, okay na meh ding ahi. Hiche 25 ga tiu tin, aban le okay. Nale, tua khu ha kihei be talou chu. Na mu thei uva. Itiham khat na asoi ding na ti a hung le, asoi a hung na koi thei ahi. Hiche lai appearance a hi chen lang. Hiche lai click in lang, appearance a chen lang, hiche lai a effect pa a kona hi, hiche vai na hei toh thei ahi. Hiche lai preview ga meh u hitin. Nale, hita na hei toh thei hi, pha na sah teng le, okay. Aban le hiche pa hi ga copy kit u hitin, Control C, Control V meh le chun, copy ahin, hita hi na copy ding, aban le 3D effect a na che kit ding ahi. 3D effect a na che kit teng le, hiche lai a execute um in, hiche va hi nangin preview meh in lang na deidan a na hei kit thei ahi hiche jong hi. Nale, hiti khun hei u hitin, okay bol ding ahi. Hita khu a color na khel lai hiche copy na bol kit na, hiche hel khat. Hitin bol tin, L meh in lang, hitin na deidan chan a khin in lang. Hitin na khin thei hi. Hiche jou teng le hiche hi. Aban kit teng le khat pa hi red, aban le khat pa hi green. Abon a select bol in lang, group bol in lang, aban le tua hi na khin toh ding ahi tai. Nale, na nop mai le hiche lai a shadow pa hi na copy ding ahi. Hiche shadow hi ga copy u hitin. Hiti khun hei toh le chun. Nale, na het them ta. Hita chu logo 2D, 3D, iti logo kisem ham ti halkhat iga sei thei uvin tin, nangin itiham khat na hiche graphic design jong hi hiche khel khel hilou a, adang jong design nabol a, nangma deidan chetna pahcha store ham khat nabol a, pahcha dukan ham khat nabol a, pahcha dukan na chu nangin na logo nasem nom ahile, pahcha lim jong nasem a, hiche dungjuia chu na store min chu najih na, nabol thei ahin, ahilou ahile nangin company khat nahon na, company amu khat in logo nen sempeh o, hiche langpang a hi thil kabol nom in, hiche logo chu nen sempeh in ati le, ama ipi langpang ham, ipi organization ham, ahilouleh ipi company ham, ipi lang toh kisai ham ti chu nahet ngai ahi na. Nahet ngai le hiche dungjuia chu graphic sem in lang, aban le amin chu jitpeh in lang hile chun, hiche tobang a hi design hoitah a nabol a, logo nal tah a nasem thei ahi. Ti chu tuni logo sem ding dan halkhat bailam chakhat na nahet thei ding dol tah uva, logo sem dan jat thum aum e kati in, hiche tobang a chu kisem ahin, tunia chu jat khat isei u ahin, jat ni jong hi in sei kit diu ahin, logo design iti kibol a, 3D design a iti 2D jong ki design ham ti ho jong aban ban cha in sei to diu ahin, itiham khat na hiche tobang ho hi nakijil to jing nom a, eipao a kisei ahin, het nom tah ahin, hijeh a chu nathat nom ahile, hiche Kuki channel hi subscribe ana kibol in lang, bell icon chu ana meh le chun, video thah ahung ki upload cheng le nangin namu jing ding ahin, hiche dungjuia chu nana kijil to jing thei ahi na. Aban le tua hi card sem dan ho ahilou ahile, Christmas card hihen lang, marriage card hihen lang, ahilouleh I card ho sem dan ho aban ban cha in sei to diu ahin, hiche chu nathat nom a, nakijil nom a, nahet nom ahile, hiche Kuki channel hi subscribe ana kibol in lang, ana ve jing le chun nang dinga hung phatchomna hi ding ahi, ti chu tuni i topic ngova na, logo iti sem ding ham, ahilouleh 2D logo itobang hi a, 3D logo itobang ham ti chu nahet nom ahile, hiche video hi hoitah a nave le chun tunia hi nahet chet ding katahsan in ahi. Hiche chan chu tuni isei thei u hintin, itiham khat na nahet them lou aum ahile comment a hung nin kidoh thei u ahi ti chu isei thei u hitante, kakipah e.